Zdaję sobie sprawę z tego, że część z was mogła czuć rozgoryczenie tym, że jeśli wkraczałem w świat konsol do gier, to były to głównie produkty firmy Nintendo, a od kolejnych odcinków o Xboxach, zwłaszcza 360, niektórych już bolała głowa i może byłoby jeszcze w porządku, gdybym o liderze uniwersum elektronicznej rozrywki poza jednym odcinkiem wywołanym przez poszukiwaczy okazji nie skąpił słowa. Dlatego też rozpoczynam nadganianie wątku zaległego, a cykl ten zacznę od konsoli znanej z tego dźwięku powitalnego. Sporo filmów o historii jej powstania popełniło wielu twórców, w tym jeden z moich ulubionych, więc temat ten potraktuję bardzo skrótowo i powiem, że gdyby nie, delikatnie mówiąc, dziwne odpały firmy Nintendo, dla którego Sony robiła już montowane w SNES-ach układy dźwiękowe oraz miała być współtwórcą nowego projektu konsoli z napadem optycznym, to PlayStation, którego znamy, by nie powstał. W dużym skrócie mówiąc, zarząd twórcy SNES-ów w pewnym momencie, mimo zaawansowanych prac nad nowym projektem, zrywa współpracę z Sony, a główny sprawca zamieszania, który wciągnął liczącego się w branży audio i wideo gracza w romans z producentem konsol, zamiast się załamać, postanowił, mimo zerowego doświadczenia w tej branży, dalej rozwijać projekt własnym sumptem i pod już marką Sony. Być może spowodowało to, że finalny produkt zawierał więcej niż oferowała wtedy konkurencja, dając twórcom gier oraz graczom 32-bitowy komputer z prawdziwym akceleratorem trójwymiarowej grafiki, na którą właściwie wtedy zaczynała się moda. Nie wiem jak w innych krajach, ale w naszym konsola ta była jedną z tych chętniej kupowanych, jednakże nie dlatego, że niektórzy tak ją pokochali, aby mimo bardzo niekorzystnego przelicznika złotówki do dolara i przez to nieadekwatnej do zarobku ceny, kupić ją wraz z zestawem świetnych gier, rezygnując na przykład z płacenia czynszu, bądź zamieniając obiad na tak zwane pipry z mamrami, ale dlatego, że paradoksalnie motorem napędowym jej sprzedaży było, niestety albo istety, piractwo. Choć historia batalii firmy Sony z tak zwanymi pasjonatami kopii bezpieczeństwa jest długa i ma wiele wątków, to w praktyce w naszym kraju większość świeżo upieczonych posiadaczy konsol udawała się do robiących w tamtych czasach furorę malutkich warsztatów, w których wielcy elektronicy instalowali odpowiednio zaprogramowane mikrokontrolery, zwane też modchipami, a po takiej operacji konsola po włożeniu zakupionej na giełdzie tak zwanej kopii bezpieczeństwa nie protestowała, tylko dziarsko i ochoczo ładowała zawartość i ją odpalała. Jednakże w tamtych czasach to kodowanie bardziej mnie pasjonowało niż granie, więc wybaczcie moje ekstremalne streszczenie historii oraz to, że bohaterowie tego odcinka nie będą jakimiś wybitnymi egzemplarzami, tylko znalezionymi parę lat temu na giełdzie staroci fantami, a pierwszym z nich jest najpopularniejszy w naszym kraju, poddany ostrym cięciom budżetowym Szarak, drugim będzie jego reedycja, która oprócz jeszcze większego stopnia integracji czy przeniesienia zasilacza do osobnej obudowy, doczekała się też możliwości podpięcia opcjonalnego ekranu LCD, pozwalającego na przykład cieszyć się konsolą podczas podróży i coś, co według poprzedniego właściciela chyba miało udawać edycję Netia Rose, czyli taką specjalną wersję dla pasjonatów programowania, tylko że w tym przypadku sporo rzeczy poszło nie tak. Z przodu jak i z góry wszystkie te edycje oferują to samo, czyli gracz ma do dyspozycji dwa gniazda kontrolerów do gier, kart pamięci pozwalających zapisać stan gry, klapę napędu otwieraną dużym przyciskiem po prawej stronie, natomiast po lewej dla zachowania symetrii umieszczono włącznik zasilania i już trochę na opak przycisk resetowania konsoli. Tyły pokazywanych przeze mnie egzemplarzy zawierają przyłącza zasilania, gniazdo z sygnałami wyjściowymi, czyli audio i wideo, zapewne w kilku formatach, oraz w przypadku starszych egzemplarzy gniazdo złącza szeregowego, jednakże w przypadku jeszcze starszych edycji można tu było znaleźć też złącze równoległe pozwalające podpiąć na przykład kartridż typu Action Replay, pozwalający na dłubanie w kodzie gry na przykład w celu zwiększania liczby żyć czy ilości posiadanych fantów, a najstarsze, czyli pierwsze modele miały jeszcze osobne gniazda typu cinch dla wyjść audio i wideo. Pierwsi posiadacze
posiadacze konsol cieszyli się taką wersją padów do gier, ale z czasem pojawiły się też przypominające współczesne wersje z 2 analogowymi joystickami. Zanim zakończę prezentację bohaterów odcinka, sprawdzę jeszcze ich faktyczny stan i początkowo myślałem, że pierwszy szarak jest totalnie martwy, ale chwilę później zauważyłem, że jak przyduszę i przytrzymam przycisk zasilania, to zaczyna działać. Tylko że jak się ma jedną rękę zajętą trzymaniem przycisku, to jest, że tak powiem, średnia przyjemność z grania. Imitacja NetYarose wygląda na to, że żyje, jednakże po włożeniu płyty nic się nie dzieje. Ostatni, najnowszy i najbielszy, właściwie jak się przymknie oko na mankament z zatrzaskiem pokrywy, to jest sprawny, więc zacznę od tych, które sprawiają problemy większe i przy okazji dowiem się oraz pokażę wam, co kryje wnętrze. Zacznę od najlepiej zachowanego, klasycznego szaraka, przy którym wyprawę pod skorupę trzeba było zacząć od zerwania pozostałości po plombach pozostawionych przez elektroników, którzy wcześniej grzebali w środku, a po odkręceniu 6 wkrętów i podniesieniu górnej części obudowy, poza śladami zalania na osłonie płyty głównej, można dostrzec obnażony napęd CD i jeszcze bardziej roznegliżowany zasilacz impulsowy konstrukcji. Jako że to właśnie w nim tkwi najważniejsza usterka tej konsoli, to zacznę od jego wyjęcia, co swoją drogą wymaga wykręcenia 2 dodatkowych wkrętów przy gnieździe sieciowym i wypięcia przewodu zasilającego płytę główną. Szybki test omomierzem i już wiem, w czym jest problem, przy okazji widząc kolejny, bo wcześniej takiego wyłącznika w żadnym sklepie nie widziałem, więc podejrzewam, że kupno takiego nowego nie będzie prostą sprawą, dlatego też pozostaje mi go wylutować i spróbować go rozebrać, by doprowadzić do użyteczności. Na moje szczęście nie jest to klejona konstrukcja, więc wystarczy podważenie zatrzasków, by dostać się do środka, przeczyścić izopropanolem utlenione styki, odgiąć blaszki, a następnie to, co zabrało najwięcej czasu, czyli prawidłowo ustawić sprężynę oraz element podtrzymujący stan włącznika. A kiedy już uda się jednym ruchem przycisk z powrotem w całość złożyć, to po sprawdzeniu omomierzem, wlutowaniu z powrotem w miejsce i złożeniu mogłem stwierdzić, że konsoli udało się wrócić do zdrowia. Ale jeszcze nie kończę przygody z tym egzemplarzem, bo skoro już tu jestem, to nie mogę sobie odpuścić zobaczenia reszty urządzenia oraz jego, na tyle ile to możliwe w amatorskich warunkach, wyczyszczenia. Pod noszącą ślady lekkiego zalania osłoną znajduje się mózg sprzęciora, w którego centralnej części znajduje się główny procesor, połączony sporą ilością ścieżek z układem graficznym po jego lewej stronie, natomiast trzeci największy układ to najprawdopodobniej zintegrowana do jednego garść mniejszych układów z poprzednich edycji. Są jeszcze układy pamięci zarówno stałej, zawierającej firmware konsoli, jak i ulotnej, używanej przez procesor czy układ graficzny oraz inne specjalizowane, np. sterujące serwem napędu, układ dźwiękowy czy przetwornik wizyjny. Druga strona tej płytki, jak widać, nie zawiera nic wartego uwagi, więc teraz zostaje mi wszystko do końca rozmontować, metalowe elementy na szczęście tylko przetrzeć ściereczką, a zabrudzone plastiki namoczyć i z pomocą dedykowanego do takich materiałów płynu przeszorować. Składanie w całość, podobnie jak rozkładanie, nie było jakimś wielkim wyzwaniem, więc tylko dodam, że darowałem sobie Retro Bright, bo obudowa poza małymi odbarwieniami po jakiejś cieczy całkiem dobrze jak na swój wiek się trzyma. Po złożeniu przyszedł czas na farbowanego, ale nie lisa, który już nie posiadał wkrętów zamykających jego obudowę, a po zdjęciu jej górnej części mogę powiedzieć, że czarna farba w tym przypadku to najmniejszy problem. To, że to w ogóle jeszcze działa, zakrawa co najmniej o cud i aż prosi się o demontaż oraz porządne czyszcze. O, tylko się nie denerwuj, tylko się nie denerwuj. O tym, co tu się odwaliło za chwilę, a teraz, brnąc dalej, pokazuję wam kolejne stadia degradacji tej konstrukcji, a po zabraniu płyty głównej i zdjęciu ekranu dolnego, który jakoś nie chciał się tak łatwo poddać. Dlaczego na grzebanie w takich dalej sobie daje pozwalać? Dobra, tym razem nie będzie czyszczenia, tylko będę
wiecie co? Nie róbcie tego w domu. Następnie dezynfekcja izopropanolem i tym razem już bez myjki ciśnieniowej, przeszarowanie na mokro płyty głównej, aby zebrać rozpuszczalne w wodzie destylowanej zanieczyszczenia i też przepłukać izopropanolem, aby przyjrzeć się skali zniszczeń, zwłaszcza w okolicy gniazda przyłączeniowego napędu. Tu, jakby nie patrzeć, zaskoczenie, bo wygląda na to, że wszystkie pady są kompletne, więc wystarczy tylko rozłączyć. Jasne. A może dodam trochę wody? No nie no, tu też? Kilka siarczystych epitetów względem poprzedniego właściciela później oraz po wypłukaniu i zdezynfekowaniu gniazda mogłem już je z czystym sumieniem na miejsce wlutować, wstępnie przeczyścić soczewkę napędu, przetrzeć na mokro ekran płyty głównej, wyszczotkować, wizualnie ogarnąć co się da i z powrotem konstrukcję złożyć, by odpalić i zauważyć, że napęd na sygnał z czujnika zamknięcia reaguje, ale niestety nie rozpoznaje płyty. Kiedyś gdzieś czytałem, że jest na obudowie napędu taki magiczny potencjometr, którym laser można podrasować, ale jedyne co w ten sposób udało mi się uzyskać, to rozpoznawanie płyty z grą, lecz i tak konsola chwilę później zawiesza się, albo gra nie chce się załadować. Pewnie nie jeden serwisant walczący z różnego typu usterkami mówił o komforcie diagnozy bądź naprawy, kiedy ma pod ręką drugi, ale sprawny egzemplarz i tak też jest w tym przypadku, bo jedna podmiana wystarczyła, by ustalić, że problem jednak tkwi w samym napędzie, który jeszcze dogłębniej wyczyściłem, zbierając brud z sensora, półprzepuszczalnego zwierciadła czy wewnętrznej strony soczewki, a po złożeniu i odpaleniu żadnej zmiany nie zauważyłem. Całkiem możliwe, że płynne zalało też diodę emitującą laser, ale w tamte miejsca nie byłem w stanie się dostać, więc czując presję czasu odpuściłem sobie dalsze eksperymenty, tym bardziej, że za kilka dyszek na mandaryńskim portalu taki zamiennik można bez problemu nabyć. Nie jest wymagana żadna tajemna wiedza czy dodatkowa konfiguracja, wystarczy wypiąć zużyty, włożyć na jego miejsce nowy i odpalić konsolę. Na pewno z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że działa, ale chyba na tym kończy się lista zalet tego napędu, bo obcowanie z tak naprawionym sprzęciorem może kojarzyć się pozytywnie chyba tylko tym, którzy odpalą symulator farmera. W tym przypadku problem niestety tkwi w silniku, który można albo rozmontować na czynniki pierwsze, usunąć przyczynę bicia i złożyć, albo też po prostu spróbować przeszczepić z starego napędu. Tylko że takie akcje zdecydowanie polecam osobom z odpowiednimi narzędziami i szczęściem. Ale to nie koniec walk z konsolą, bo podczas testów napędu odkryłem jeszcze jeden problem, którym jest brak reakcji na podpięte pady, więc znowu skorzystałem z możliwości podmianki części ze sprawnego egzemplarza, by ustalić, że winowajcą nie jest płyta główna, którą podejrzewałem, a panel z gniazdami. Szybkie sprawdzenie tasiemki, następnie inspekcja płytki panelu, która okazała się być pęknięta, więc szybka sesja z szlifierką precyzyjną, izopropanolem, topnikiem, by lutownicą połączenia odbudować i po ponownym złożeniu z pomocą padów już można było w menu konsoli nawigować. Przy okazji doprowadziłem skorodowane blaszki do wizualnego porządku i wszystko w całość złożyłem, choć mogłem jeszcze spróbować kąpieli obudowy w izopropanolu, by zmyć owoce fantazji poprzedniego właściciela, jednakże mając w świadomości fakt, iż mogę w ten sposób zmyć trochę za dużo, czy poznać prawdziwą przyczynę pokrycia całej obudowy farbą, finalnie tę czynność sobie odpuściłem. A teraz przejdę do prawdopodobnie ostatniej edycji, a właściwie reedycji tej konsoli, która jest już zamknięta za pomocą 6 mniejszych i bardziej topornych wkrętów, z których jeden kiedyś był zaplombowany prawdopodobnie przez producenta.
Pod skorupą, podobnie jak w przypadku poprzedników, pierwszy w oczy rzuca się napęd płyt, pod nim ekran osłaniający płytę główną, na której większość elementów powinna być w jakimś stopniu znana z poprzednio pokazanych edycji, może poza tym, że układy tak zostały przeprojektowane, by nie dało się podłączyć modchipa, a jedyne co tu może być nowe, to przetwornica najprawdopodobniej generująca brakujące na zasilaczu, a wymagane przez logikę 3V. Nie udało mi się ustalić, w jakim celu konsola była wcześniej rozbierana, ale wygląda na to, że jej elektronika nie była w żaden sposób ruszana. Dlatego też naprawa, jeśli tak ją można nazwać, ograniczy się właściwie tylko do zaaplikowania smaru silikonowego na, że tak powiem, budżetową blokadę pokrywy napędu płyt i po przeczyszczeniu oraz złożeniu mógłbym wam powiedzieć, że kończę ten etap wycieczki po wnętrzach, gdyby nie przypadkiem przygarnięty już niestety złom, jakim jest płyta główna pierwszej edycji tejże konsoli. Mógłbym wam teraz ględzić o tym, jak zmieniała się architektura urządzenia oraz gdybać, co zostało w kolejnych wersjach zminiaturyzowane bądź wyrzucone i w sumie wam to teraz pokazuję. Ale od momentu przygarnięcia tych, jakby nie patrzeć, zwłok intrygowało mnie, czy jakby do nich zasilacz dołożyć, to mimo agonalnego stanu uda się im ożyć? Jak na złość podpięcie któregokolwiek z posiadanych egzemplarzy raczej nie wchodzi w grę, bo oczywiście projektant kolejnych wersji konsoli używał już zasilaczy z mniejszą ilością pinów, ale na szczęście można znaleźć ich rozpiskę, więc wystarczy po sprawdzeniu, czy nie ma zwarć, dolutować przewody, którymi dostarczę 3,5V oraz 8 do odpowiednich pinów i po wpięciu ekranu oraz włączeniu zasilania cisza. Streszczając dalszą część analizy, powiem, że sprawdziłem wątek sygnału resetu, który generuje kawałek cyfrowej logiki umieszczonej na płytce zasilacza, czy też okiem termowizji spojrzałem na całość, a sprawdzając oscyloskopem kolejne miejsca zaobserwowałem, że motory napędowe procesora oraz układu graficznego pracują, ale te układy z sobą się nie komunikują, podobnie zresztą jak procesor z układami pamięci RAM, a ślady jakiegokolwiek życia można zaobserwować na połączeniach między procesorem a układem pamięci stałej, lecz poziomy napięć raczej sugerują uszkodzenie któregoś z nich, albo też jest jeszcze coś, co zakłóca pracę tej magistrali danych, tylko że na dostępnych w sieci fragmentach schematów tej edycji konsoli jakimś cudem nie zostało to uwzględnione. Patrząc na inne widoczne na płycie deformacje, nie zdziwi mnie, jeśli ta skrywa jeszcze inne, nieodkryte przeze mnie defekty, więc raczej ta niestety będzie lepszym dawcą części niż podstawą do odtworzenia sprawnej konsoli, a ja teraz przejdę do zwiedzania i renowacji wnętrz urządzeń peryferyjnych bohatera odcinka, jakimi są pady. Wystarczy wykręcić kilka wkrętów małym śrubokrętem krzyżakowym, podnieść tylną część skorupy, by odkryć jednostronną płytkę z podobną zawartością, jaką można było dostrzec na przykład w kontrolerach SNES-a, czyli oprócz pokrytych grafitową powłoką polach kontaktowych przycisków, jest tu też obwarowany elementami dyskretnymi specjalizowany układ bądź mikrokontroler sprawiający, że w przewodzie łączącym pada z konsolą jest znacznie mniej żył, niż by to wynikało z ilości przycisków. Stan tej płytki jest jak najbardziej zadowalający, więc do spa samej skorupy i nakładek się ograniczyłem, które z pomocą wody i dedykowanych preparatów wyczyściłem, a po wysuszeniu z powrotem w całość złożyłem. Droga do wnętrza drugiej konstrukcji wygląda analogicznie, ale tym razem jest ono jakby nie patrzeć bogatsze i to nie tylko o dodatkową, dedykowaną joystickom analogowym płytkę, ale jak widać w obudowie można też znaleźć silniczki wibracyjne ubarwiające doznania podczas niektórych rozgrywek. Tym razem droga do oswobodzenia płytki wymaga nieco więcej wysiłku, a jak już ją się ukończy, to można przyjrzeć się bardziej rozbudowanej konstrukcji, która oprócz większego układu specjalizowanego i otaczających go elementów dyskretnych, ma też dodatkowe układy towarzyszące, z których ten po prawej stronie prawdopodobnie odpowiada za sterowanie silnikami poprzez dodatkowe tranzystory wykonawcze.
Podobnie jak w przypadku poprzedniego pada, płytka też nie wymaga czyszczenia, czego już nie można powiedzieć o obudowie, której preparaty tym razem nie za bardzo dały radę, więc skorzystałem z myjki, ale tym razem ultradźwiękowej. I na koniec czyszczenie pól kontaktowych, następnie w całość składanie i myślę, że trzeba brnąć ku ostatniemu rozdziałowi tego filmu, jakim jest podsumowanie. Już niebawem bohater tego odcinka będzie obchodził piękną, bo 30. rocznicę oficjalnego istnienia i mam nadzieję, że Ken Kutaragi oraz jego ekipa są dumni z swojego dzieła, bo taki debiut w branży gier wideo był więcej niż tylko udany, a sukces ten dobitnie przypieczętowało ponad 4000 wypuszczonych na tę konsolę gier. Choć w międzyczasie powstały kolejne edycje, a dziś mamy już nawet 5., to spróbuję przymierzyć się do pytania, czy aktualnie sprzęcior ten jest wart uwagi w kontekście retrogrania. Niegdyś zapierająca dech w piersiach, doprawiona magią 20-calowego szklanego ekranu trójwymiarowa grafika, dziś wyświetlona na współczesnym, większym, płaskim, plastikowym i o rząd wielkości wierniej odwzorowującym barwy telewizorze, niestety będzie okrutnie obdarta z tych cech i bijąc po oczach uproszczeniami w większej części narzuconymi przez konstruktorów układu graficznego, karmi gracza taką galaretą, że można odnieść wrażenie, iż za chwilę wszystko, co widać, rozpadnie się na setki większych bądź mniejszych trójkątów. Już znacznie lepiej zestarzał się drugi mocny atut bohatera odcinka, jakim jest Tor Audio, który oprócz cyfrowej syntezy dźwięku umożliwia też odtwarzanie go wprost z ścieżki audio CD, co sprawiało, że niektóre konsolowe edycje gier nabierały nowej głębi, jak to było na przykład z Doomem, przy którym pecetowa wersja zdaje się brzmieć, że tak powiem, przaśnie. Jeśli konsola przetrwała z dala od czynników atmosferycznych i amatorów metali kolorowych, to ze względu na kraj produkcji powinna być jeszcze w dobrej kondycji, choć z tego co wiem, mocno eksploatowane podczas grania napędy CD mają prawo już nie domagać, ale nie ma większego problemu z nabyciem i zastąpieniem go zamiennikiem niestety wątpliwej jakości, ale można też pokładać nadzieję w alternatywach, chociażby w postaci takiego kartridża czy hakerskich konstrukcji w cenie 2 sprawnych egzemplarzy. Warto też pamiętać, że producent w kolejnych odsłonach konsoli stara się dbać o kompatybilność wsteczną, którą sam z ciekawości jedną grą na następczyni oraz pierwszej w Europie odsłonie PS3 sprawdziłem i żadnych widocznych niezgodności nie zauważyłem, a nawet moim subiektywnym zdaniem odtwarzane sample brzmią nieco lepiej, pewnie ze względu na wyższe pasmo przenoszenia nowszego toru audio. Także zainteresowani samym graniem w hity stworzone na bohatera tego odcinka powinni też i tę cechę wziąć pod uwagę, natomiast osobom chcącym spełnić swoje marzenie z dzieciństwa, czy też pasjonatom zakochanym w kształcie i kolorze padów oraz obudowy, nawet nie mam zamiaru chęci posiadania bohatera odcinka wybijać z głowy. I na tym pozwólcie, że zakończę ten film tradycyjną już odezwą. Do zobaczenia, trzymajcie się.